Portavoz Laurentino da Cruz Caldas ato Sirnia Preocupação ne relaciona ho processo recrutamento ne be empresa público be Timor-Leste e pe Halone, desconfia iha prática nepotismo ne be comete o se superior sira iha be Timor-Leste e pe tambahare liu ba relação familia no cor partido. Portavoz Nemos considera ministro obras públicas la iha responsabilidade banya declaração ne be hateten iha Parlamento Nacional Katak va inhira transformação direção gestão água saneamento ba be Timor-Leste seira entrega hotu funcionário sirane ba be Timor-Leste EP. Akara kat inform ba publik katak iha proses rekrutamento BTL EP halau irregularidade no cria discriminação. Irregularidade tamba ia proses rekrutamento nebe menciona kriteria balu. Ba aplicante ho mínimo experiencia servisu tinang hitu, iha area demos maibe na realidade, ami hirak nebe mayoria ho experiencia servisu tinang sanulu baleten mos la pasa iha rekrutamento refere. Maibe, hirak nebe makla iha experiencia ba bemos sira bele pasa. Iha indikasam superior BTLEP. Halo pratica nepotismo, hanesang hare liu ba relação familia no cor partido. I haremos ba tendência interesse individual tuir ni hakara kodi encaixa e mahirak nebe la tuir proceso recrutamento. Funcionário ba nebe agora da raun integra ona ba de gas ba BTLEP, mas realidade acontece a misira antigo nene e malauze e metebe sai hoto hare ba cor partido hare ba cor familia. Tamire nema ami la concorda, ami la simu, I diretamente horsei kau kulia sinora mosra de kulia dereta katak. Ita bot sira lalika mehi dia atu mai servisu EP. Ita bot sira lori ona ba ami kazu. Ita bot sira ne karta to ona presidente, primeiro ministro. Ita bot sira ne karta hutto ona hutte. Ta bot sira lalika mehi ira bot 15 pessoas ne lalika mehi dia atu mai servisu EP. Total funcionari tuan di Resaun Jeral Agua no saneamento nian nebe tuir teste hamutuk atus rua ruanul resinghat mai be iha pessoal ron resinwalu mak pasa antes nemos funcionario di Resaun Jeral Agua saneamento hato ona keisa ba fontil atu buka solusang abrong amral dilma sujeti GMN.